Hi, shalom. Kei Sangpi hing. U Song Worship te i album nihna ahi Gualzo Jesu album sungah kei zong kihel kha ka hih manin ah lungdam mahmah le angtang mahmah cih masa in ah gen nuam ing. U Song Worship ten hih album sungah special guest dingin ah sapna hong nei uh a, ka sak ding la zong thum hong lak uh hi. Nidang in ah Zomi gospel ahi zongin ah, Zomi worship la ahi zongin ah, album sungah ka kihelna, ka sakna om ngei mah hi. Ahi hangin ah album khat sungah la thum tak ka sakna pen om ngei khol lo hi. Hih late ka ngaih ciangin ah, lamalte ahi zongin ah, melody ahi zongin ah, hoihsa mahmah le Pasian in kei a ding ngiat in ah thupha tampi tak le lawnna tampi tak ngah ka hih manin ah, hanciam takin ah, lungdam le angtang takin ah hih album sungah la thum sa in ah na kihel ing. A diakdiak in ah hih late a phuak ahi Sia Abraham Thang tawh kithei in ah, aman hih late hong lak ciangin ah, hih late tungah Pasian i sathau nilhna tampi tak om cih ka tel ciangin ah, a sa ziau, a huh ziau cih ciang hi lo in ah, lunglut tak le hanciam takin ah, bangteng panpih thei ding hiam cih ngaihsun in ah, diakdiak in ah hih album i video production lamah kei i SP Production ten zong, ka hih theih zah un ah panpihna le dinpihna na nei ung cih zong theisak nuam ing. Tua kong genna pen bang hang hiam cih leh, ei mi lak hih dan album hong om theih pen lungdam huai mahmah leh, hih late mi tampi in za thei ding a, mi tampi in sa leh thupha tampi tak ngah ding cih kha sung pan ka tel manin ah, hih theih zah, ka panpih theih zah ka panpihna uh hi cih theisak nuam ing. Tua hi ciangin ah mipite i omna ciat ah hih late na ngaihsak unla, tha piaksak unla, tua khit teh hih late tawh mun khempeuh ah phat ziahziah ni cih zong Jesu min tawh hong zawn nuam ing. Topa in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen.